Lu masih kuat kan kerja sama puasanya? Masih kuat, tapi ya lemas aja. Nanti sore aku jemput, kalau ada apa-apa mah kabarin aku aja. Kamu emang udah pulang kerja? Udah dong, kan aku sih pagi. Oh iya, udah deh, aku masuk dulu ya. Dadah. Oke, aku pergi dulu ya. Hati-hati. Lagi nungguin ayah. Udah datang. Mau lagi kita Ayo guys, antar kerja. bentar. Mau apa? Lemes ini teh aku, gak enak badan. Ini ada titipan dari ibu. Dari ibu, apa itu? Kan buat kamu biar gak lemas ya. Buat buka puasa. Kata ibu harus dihabisin, kalau udah dihabisin nanti marah. Ah, lucu banget. Ya tuh pasti aku habisin, apalagi ibu kalau masak pasti selalu enak. Ya udah guys, yuk. Ini udah mulai gak enak badan. Bentar, aku belum naik. Yuk. Dah.